דאנערשטאג נח תשפ תשפ תהא שנת פרנסה מיט א פייס, תהא שנת פרישקייט. בקיצור רבותי, מען זוכט חיזוק פאר די נייע זמן, מען פאנגט אן יעצט א נייע זמן, מען איז ארויס פון די ימים טובים, מען גייט פאר א לאנגע ווינטער זמן, און ווי באקומט מען חיזוק? דארף מען רופן די קראסנער רב זאל אונז געבן חיזוק בנסיונות הזמן. האב איך די כבוד און זכי' אויפצורופן קראסנער רב, גיב אונז חיזוק מ'זאל קענען ווייטער גיין פאר די גאנצע זמן. קראסנער רב שליטא. אין א שווערע נושא דארף באלד חיזוק, נייע זמן, אנפאנג זמן. די וועלט זאגט נאך א סיפור פון הייליגן בארדיטשובער זכותו יגן עלינו. ווען מען הייבט אן די הייליגע טעג דערמאנט מען אלץ רבי לוי יצחק מסאסוב, ווען מען גייט ארויס דארף מען אויך דערמאנען. מען זאגט ס'איז א חסד השם אז די יארצייט פון בארדיטשובער פאלט אייביג נאך נאך יום טוב, ווייל מען דארף מען דארף נאך יום טוב אויך מלמד זכות זיין פאר אידן, ער ארבעט א גאנץ יאר פאר אונז דער קדושת לוי, אלס געווען צדיקים מקפיד געווען זאלן אלס דערמאנען ראש השנה מקדש, אלס דערמאנען די הייליגע בארדיטשובער'ס נאמען, אלס געווען אזוי, נאך יום טוב יארצייט דערמאנט מען ווייטער בארדיטשוב. לאמיר פארציילן א סיפור וואס מען זאגט אז ס'איז געווען די שנה ראשונה פונעם הייליגן בארדיטשובער, אזוי זאגט מען נאך, די שווער פון הייליגן בארדיטשובער שטאלצירט זיך, קדושת לוי האט שוין געשמ'ט אלס יונגער בחור א גדול בתורה געווען, האט אים די שווער געקויפט א טורייסל שמחת תורה, אזוי פארציילט די וועלט, מען האט אים מחבר געווען א טורייסל, איז דער הייליגער קדושת לוי צוגעגאנגען צום עמוד בדחילו ורחימו אנגעטון דעם טלית, און ער בלייבט שטיין, און ער טוט אויס דעם טלית. און ער טוט עס צוריק אן, אהין און צוריק, און ער געבט א טו אויס דעם טלית צום דריטן פערדן מאל און ער זאגט, הער, אויב ביסטו א למדן, אדער ביסטו א חסיד, זאג דו א תורייתא. און ער שפאצירט אוועק פונעם עמוד די הייליגע בארדיטשובער, צו וועם? אויב ביסטו א למדן, אויב ביסטו א חסיד, זאג דו, אבער קיינער גייט נישט צו. די שווער האט געהאט גרויסע בזיונות, האט אים געקויפט פאר טייער געלט א טורייסל, און ער זאגט, ער רעדט צו זיך אליין, ביסט א למדן, ביסט א חסיד, זאג דו! שוין קוים געווארט צו אהיים קומען צו די סעודה, זאגט ער פארן איידעם, וואס האסטו דא אנגעווערטשעט דא פאר מיר, דו ווייסט די גאנצע בית מדרש, די גאנצע שטעטל, ווייסט ווי ער איז געווען א איידעם, וואס האסטו געזאגט דא? זאגט ער, שווער לעבן, ס'איז פשוט, זאגט ער, גראד ווען מען צוגעגאנגען צום עמוד זאגן א טורייסל, האב איך געזען לעבן מיר די בעל דבר, ער שטייט לעבן מיר. האב איך אים געזאגט, זאגט דער בארדיטשובער, וואס טוסטו דא ביים עמוד? מען האט דאך מיר געקויפט א טורייסל. זאגט ער, איך גיי מיט דיר מיטזאגן א טורייסל. זאגט ער, דו גייסט מיט מיט מיר זאגן א טורייסל? זאגט ער, דו ווייסט, איך בין דאך א למדן, ווי קומסטו צו זאגן א טורייסל? איך האב עס געקויפט ווייל איך קען לערנען. זאגט ער, איך האב נייעס פאר דיר, בשעת'ן לערנען בין איך אויך מיט דיר, נאך א למדן. זאגט ער אבער איך פאר צו רעבעס, איך בין געווען א אים א תלמיד פון הייליגן מעזריטשער מגיד, ווייס איך שוין דעמאלטס געווען, דארף וויסן ווי זיי קענען, שוין געווען רב קאפל איז שוין געווען דעמאלטס דאן, איז זאגט ער יא יא דו ביסט געווען ביים מעזריטשער מגיד, איך בין אויך איך בין מיטגעפארן, איך בין דארט אויך געווען, נאך א תלמיד. זאגט ער הער מיך צו, אבער איך בין א חסיד, דער איך בין אויך מיט דיר, ווען ביסט א חסיד בין איך אויך. האב איך אים געזאגט, הער מיך צו, לערנען קענסטו, א חסיד ביסטו, געפארן צו רעבעס ביסטו, ווייסט וואס, זאג דו א תורייתא. איך האב אוועקגעווארפן. ער קומט מיר איבער, ער קומט מיט מיר איבער, און זאל ער זאגן א תורייתא אויך. נו, שווער לעבן בין איך נישט גערעכט? רבותי, אונז קומען פון אזאלכע טעג, ראש השנה, עשרת ימי תשובה, יום כיפור, לאמיר עס איבערחזר'ן אין קורצן, די פיר טעג צווישן ראש השנה און יום כיפור, אונז האבן נישט קיין צייט צו טון אן עבירות, יום כיפור, סוכות, לולב, אתרוג, הושענא רבה, הקפות, שמיני עצרת, על חטא, מען דארף גוט מאכן דעם חשבון צו ער נישט געווען מיט מיר ראש השנה, צו ער נישט געווען מיט מיר ווען כ'האב געקלאפט על חטא, צו ער נישט געווען מיט מיר ווען מ'געווען אונטערן טלית מיט די ד' מינים, און ביי די הקפות, און ווען מ'געווען. האט דער בארדיטשובער רב געזאגט נאך ער איז געוואר געווארן ער איז געווען מיט די הייליגע בארדיטשובער, איז ער דען געווען מיט אים? אזוי האט ער אים געזאגט, ער איז נישט געווען מיט אים, אבער מיט אונז, רבותי, אונז קען מען זיך טעסטן צו ער איז געווען מיט אונז גאנץ אלול תשרי, וויאזוי אונז זעהן מיר אויס פרשת נח, דאס איז די טעסט, איז אויב אונז זעהן מיר אויס אזוי ווי פארדעם, איז פשט ער איז געווען מיט אונז ועל חטא, ער איז געווען מיט אונז ביי הקפות, ער איז מיטגעקומען צו הושענות, טאמער זענען מיר געפארן צו רעבעס איז ער מיטגעפארן, ער איז איבעראל געווען מיט אונז, איז. אז מען קומט צום בית מדרש און מען זעט אידן זיצן און לערנען, מען קומט יעדן טאג קווייט מיט תורה, איז יתכן ער איז נישט געווען מיט אונז, הלוואי, קען זיין נישט געווען, קען זיין נישט געווען, על כל פנים, מען דארף, דאס איז די חיזוק וואס אונז, ווייל ער קומט מיט. ער קומט מיט און ער באגלייט אונז ווי ער קען לערנען, ער איז א חסיד, ער פארט צו, ער איז געווען ביים מעזריטשער מגיד, איז אוודאי געווען מיט ביי אלע צדיקים, ווי ווי אונז זעמער, קען זיך נישט ארויסדרייען. נאר וואס איז יא כדאי נאכצוזאגן, וואס די הייליגע צבי לצדיק, די בלאזשובער, ברענגט, אז די צירוף פון דעם חודש איז צוזאמגעשטעלט פון צוויי פסוקים, מען נעמט א ווארט פון איין פסוק און מען פארט אריין אינעם אנדערן פסוק, פרשת כי תבוא, ארץ זבת חלב ודבש איז די ו' פון ודבש, נאכדעם גייט עס ווייטער, היום הזה ה' אלוקיך מצווך לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים ושמרתם ועשית. געווענטליך ארבעט עס נישט אזוי, מען שטעלט נישט צוזאם צוויי פסוקים זאגט דער צבי לצדיק און מאכן א צירוף פון י' ק', די צירוף איז ו' ק' ה' י'. וואס וואס איז דער פשט? זאגט די צבי לצדיק אזוי, חודש שלפני זה פאר חשון איז חודש תשרי יש בו חבילות אנגעפאקט מצוות בכל יום, און ס'ציט זיך פון דעם די השפעה ווי האניג, ס'איז זיס, די נחת רוח וואס אונז מאכן פארן אייבערשטן אין דעם חודש. רב השפעות טובות אין די באר, א קוואל איז נישט גענוג גרויס זאגט די הייליגע צבי לצדיק וויפיל ס'קוועלט השפעות פון די מצוות אידן האבן געטון דעם חודש, והנה אחר כך ווען ס'גייט אדורך די חודש כל איש ישראל אזוי דארף זיין יש לו געגועים על החודש החביב הזה, ער בענקט זיך צוריק צו רבי'ן, ווי האט די אמרי חיים געזאגט, הלוואי קען מען צוריק גיין יעצט אין בית מדרש אנהויבן אשרי יושבי ביתך, עס קען אזעלכע אידן, נישט יעדער איינער וויל, סליחות זיכער, סוכות אפשר יא, סוכות אפשר אנהויבן נאכאמאל, סליחות ני, אבער ער האט געוואלט אנהויבן אשרי יושבי ביתך נאכאמאל צוריק אנהויבן, זאגט די צבי לצדיק אז יעדער איד הייבט זיך אן צו בענקען, יעדער האט געהאט א גוטע זמן, א גוטער זמן אין די משך פון דעם תשרי, און. און ס'בענקט זיך נאך דעם, זאגט ער, רעכן אויס, שרייב ארויס מר חשוון, שרייב ארויס תשרי, תשרי און מר חשוון, מ ר ח ש ו נ, וויפיל איז די חילוק, וויפיל באטרעפט דאס, מר חשוון, וויפיל באטרעפט תשרי, תשרי באטרעפט 910, און מר חשוון באטרעפט 604. וויפיל די חילוק פון 604 צו 910 איז פונקטליך 306, 306 איז דבש, ד' בית איז זעקס, שין. די חילוק פון תשרי מר חשוון, ווייסט די חילוק איז די זיסקייט, די האניג. דעם אין בעלז האט מען נאך אריין געטינקען אין שבת בראשית, אבער שבת בראשית איז נאך תשרי. נאך תשרי, שבת נח טינקט מען שוין נישט. די האניג, די זיסקייט וואס די חילוק, זאגט דער צבי לצדיק, פון חשוון און תשרי איז 306, דאס איז דבש. זאגט דער הייליגער בלאזשובער רב, נעמט מען דעם דבש פון ארץ זבת חלב דבש די לעצטע ווארט, און מען שלעפט עס צום נעקסטן פסוק, זאלסט וויסן, די צירוף פון חשוון איז, אז ס'וועט זיין היום הזה ה' אלוקיך עס געדענקען, מצווך לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים, אז דו'סט קומען אין בית מדרש און עס היטן תורה ומצוות, קענסטו נעמען דעם דבש און שלעפן אויף שפעטער אויך, אזוי זאגט צבי לצדיק. איז בעסער ווי דעם איז נישט דא, מאלפי זהב וכסף, הנחמדים מזהב מפז רב מתוקים מדבש ונופת צופים, חיזוק, רבי אליעזר וואלף זאגט אז מען דארף די די נשיא פון דעם ארגון שבועות זאגט מען דארף מען דארף חיזוק, דא איז די חיזוק אז מען וויל די דבש, מען וויל די זיסקייט, דאס דארף מען דארף מען געדענקען מצווך היום לעשות החוקים האלה ואת המשפטים איז די צירוף שוין פון חודש, ער ברענגט א פלא'דיגע זאך די נעקסטע שטיקל. ער זאגט קבלתי מכבוד אדוני אבי מורי ז"ל, דאס איז דער הייליגער רבי דוד'ל דינובער. דער רבי דוד'ל דינובער איז דער מקור וואס ער נעמט די גמרא חתימה און ער טראגט עס מיט אונז ביז חנוכה. מורא'דיג. ביז חנוכה איז רבי דוד'ל דינובער. ברענגט ער דא אז ער האט מקובל, נישט געדרוקט, אז אזוי ווי א איד ווייסט א יעדע נאכט מאכט מען א חשבון במרום שכשם שבכל לילה ולילה נעשה מעשה חשבון במרום על כל התהלוכות היום שעבר מן כל אחד ואחד מאכט מען א סך הכל וואס ער האט אויפגעטון דעם היינטיגן טאג כנודע כך בסוף כל חודש וחודש מאכט מען נאכאמאל א חשבון יעדן טאג, יעדע וואך זאגט ער נישט, יעדן חודש און סוף יאר. זאגט ער, שטעל דיך פאר ווען מען מאכט א חשבון פון חודש אלול און תשרי וואס א איד האט אויפגעטון אין די צוויי חדשים, איז די נחת רוח פארן אייבערשטן סוף תשרי ווען מען גייט אריין אין נייעם חודש חשון איז אין לשער, זאגט דער רבי דוד'ל דינובער, עת רצון המה, יעצט ווען מ'איז אוועק פון תשרי, האט דער אייבערשטער צוזאמגענומען און צוזאמגערעכנט וויפיל מצוות אידן האבן געטון אין די צוויי חדשים ימים נוראים, זאגט ער איז רעוא דרעוין, ס'איז א רצון מיט א רצון, אזוי ווי די זמן פון שלש סעודות רב, זאגט ער יעצט ווען מ'ענדיגט, ווען מ'גייט אריין אין נייעם חודש פון חשון, איז רעוא דרעוין, פארוואס? שאז עת חשבון וכל אשר נעשה בצוויי חדשים, זאגט ער א מורא'דיגע זאך, מר חשון איז די אותיות ראשם נח, נח איז 58, זאגט דער דוד'ל דינובער אז ס'איז דא אכט מלא חסר, פון ראש חודש אלול ביז סוף תשרי איז דא 58 טעג. זאגט ער דער רושם פון די 58 טעג בלייבט און בלייבט אז דאס נעמט מען מיט די השפעות אויף מר חשון, איז וועגן דעם הייסט דער חודש, בעלזער רב האט אוועק געמאכט דאס וואס מענטשן האבן מורא געהאט צו מאכן חתונות וועגן מר מיינט ביטער, זאגט ער אז עס האט נישט קיין מקור אויף דעם, מעג מאכן, אין פלעצער אפשר האט מקפיד געווען, רבי דוד'ל דינובער זאגט אז מר חשון איז רושם נח. ס'בלייבט א רשימה פון די א געוואלדיגער חודש, פון די 58 טעג וואס איז צוזאמגעשטעלט דער אותיות פון מר חשון, אזוי שטייט דא אין צור הצדיק, אזוי ווען קיבלתי זאגט ער מכבוד, איך מיין אז די ווארט איז שוין זיין קנייטש, שוין דער צור הצדיק האט צוגעזאגט. אין דעם פאלט אויס רבותי אייביג דער רושם נח פרשת נח. ווייל יעצט נעמער זאגט ער די השפעות נ' ח' ימים שמן התחלת אלול עד תחילת יום החודש הראשון דמר חשון צא וחשב, רעכען עס אויס וועסטו זען, נישט אזוי שווער, 58 טעג, הייסט רעכענען דארף מען רעכענען 58 טעג, אשר אז בעת ההיא נרשם למעלה כל הטוב דנ"ח יום ונשמרים, מען לייגט עס אוועק אויף אונז מהיום ההוא והלאה לכל השנה, צו ברענגען שפע וברכה על כל עמל שעמלנו בחודש החדשים. וואס עס שטייט אין שם משמואל, הייליגן סאכאטשאווער זאגט, און די געדאנק שטייט שוין שפת אמת, ווי קומט דאס אז רש"י ברענגט חז"ל ויקם מלך חדש על מצרים, ברענגט רש"י איין פשט שנתחדשו גזירותיו, התחדשות, התחדשות איז נאר דא ביי א איד, ראשי חדשים טייטשן חסידישע ספרים לעמך נתתה. נאר פאר אידן. ויקם מלך חדש פרעה האט התחדשות, זאגט די שם משמואל אין בראשית, אזוי זאגט שפת אמת, אז וויבאלד אידן זענען געווען נאכגעלאזט אין מצרים, און זענען געווען עירום ועריה, ס'האט געפעלט א התחדשות, אביסל פרישקייט, נאכגעלאזט, אויב אידן נוצן עס נישט, זאגט די שם משמואל נעמען עס די גוים. מבהיל הרעיון. ויקם מלך חדש זאגט די שם משמואל אין בראשית דף ט"ו, פון ווי קומט דאס אז פרעה זאל האבן א חדש לעמך נתתה? אוודאי איינער דארף עס נוצן, און חס ושלום אז מען נוצט עס נישט אידן גייען, זאגט ער דא וידועים, ווער ס'ווייסט, שם משמואל זאגט ס'איז ידוע, דברי הרב הקדוש ר' מנחם מענדל מרימינוב. לא עלינו זאגט ער, אלע גזירות רעות המתחדשות על ישראל, זאג נאך די לשון אינעווענדיג, וכל המסים והארנונות, טעקס און גזירות וואס מען שלעפט און מען מוצצים דמי ישראל, וואס מען צאפט פון אידיש געלט, און די אומות העולם מאכן גזירות אויף אידן און זיי ראבעווען אונזער געלט, זאלסטו וויסן, זאלסט עס נאכקוקן אין די היסטאריע, זאגט ר' מענדלע רימינער, ווען האט מען עס גוזר געווען? התחלתם תמיד בחודש מר חשון. א פלא'דיגע זאך. ולפי מה שכתבנו זאגט דער שם משמואל איז מורא'דיג, ווייל נאך דא ימים טובים ווייל דער רבונו של עולם ווארט און ווארט און ווארט, אידן התחדשות, ס'איז דאך שוין נאך די ימים נוראים לאמיך זען די בתי מדרשים זיין געפאקט. זאגט ר' מענדלע רימינער, אויב חס ושלום ס'פעלט התחדשות, נתחדשו גזירותיו. זאגט ר' מענדלע רימינער זאלסט נאכקוקן די אידישע היסטאריע ווען גוים חס ושלום געטראכט אויף אידן און צו נעמען התחדשות גזירות, אלץ געווען חשבון, אזוי זאגט אזוי ברענגט בידועים דברי הרב הקדוש ר' מענדלע רימינער, זאגט ער וועגן נראה שיש תיקון לזה. על ידי התחדשות שבישראל בעת הזאת שקבעים שיעורים. רעדט רב וואלד, דורך דעם וואס אידן קומען שיעורים תמידים כסדרם, ללמוד וללמד, איש ואיש, א פריוואט א איד, וחבורה וחבורה, ההתחדשות הזאת מוציאה מתחת ידיהם את כח ההתחדשות, האבן נישט קיין שום שליטה, רבותי, ס'איז דא א בית מדרש, א ווינקל אין בארא פארק, וואס ס'מאכט שיעורי שיעורים תמידים כסדרם, חול המועד, בין הזמנים, חודש חשון, ס'איז מגין אויף אונז, זאגט די שם משמואל, נישט דא קיין גזירות אויף אידישע קינדער, איש ואיש, א פריוואטע איד, חבורה חבורה, התחדשות הזאת, מוציאה מורא'דיגע ווערטער ס'איז כדאי נאכצוקוקן דף ט"ו אין שם משמואל אויף בראשית, אמן כן יהי רצון ענדיגט ער צו, מ'דארף האבן די אמן, די וויכטיגסטע איז די אמן, אזוי ענדיגט אמן כן יהי רצון, אזוי זאל זיין. זאגט די אזוי שטייט אין שם משמואל, ווען רב וואלף זאגט מיר איך האב נישט געוואוסט ער שמועסט זיך נישט אפ מיט מיר, ווען ער פרעגט מיך ווען וואלט איך ווען אפשר עפעס אנדערש געהייסן שרייבן, ער באשטעלט מיך שוין כ'ווייס איך געדענק שוין נישט אפילו ווען אונז האמיר גערעדט, וויפיל וואכן צוריק, און גיי טראכט דעמאלטס וואס מ'זאל רעדן דאנערשטאג פרשת נח. מ'האלט נאך פאר אלול, מ'איז שוין, דארף שוין וויסן, דארף שוין וויסן, וואס זאל איך רעדן דאנערשטאג, זאג איך רב טו וואס דו ווילסט, וואס דו ווילסט, כ'קום ארויף די גאס זעט מען, נסיונות, חיזוק אויף נסיון הזמן, נו, רבותי, אברהם אבינו זאגט רש"י איז דאך נח איז דאך געווען יש דורסים, שטייט נישט רבותינו, אזוי זאגט די וועלט, ווער ס'דרש'נט לגנאי קען מען נישט שרייבן רבותינו, די וועלט זאגט אז ס'איז ער אליין געווען. אזוי אזוי איז דא א גירסא, ס'איז נישט געווען רבותינו אז מ'קען דרש'ן אזוי האבן אונזערע רעבעס געלערנט תלמידי בעל שם אז דו קענסט זאגן אויף א איד א גוט ווארט זאלסטו זאגן לשבח. יש שדורשין לגנאי איז געווען ער אליין. וואס האט ער געדרש'נט? אז נאר בדורו ובדורותיו. אילו היה בדורו של אברהם לא פארוואס? ווייל ביי אים שטייט את האלקים התהלך נח זאגט רש"י, און ביי אברהם אבינו שטייט לא התהלך לפני, ער איז געגאנגען פאראויס, נח זאגט רש"י היה צריך להתהלך תמחוי, אונטערליינען, אברהם אבינו האט מס וויאזוי שטייט? היה מתחזק והולך בעצמו, הערט? ער קען גיין אליין אבער. מתחזק, אן א חיזוק, אברהם אבינו, די ראש פון די אבות, אחד היה אברהם, בן ג' שנה לויט איין מאן דאמר הכיר את בוראו, זאגט רש"י הקדוש, אברהם מיינסט מיינסט ס'איז געגאנגען אזוי גרינג? מיינסט ער האט נישט געדארפט גארנישט קיין הילף? וואס יא? היה מתחזק והולך לפני, ער איז זיך מתחזק געווען. רש"י ברענגט, רבינו חננאל, מורא'דיג! מנין זאגט די גמרא אין מגילה שמזכירים אבות בשמונה עשרה בתפילה, פון ווייסט אז מען דארף דערמאנען די ערשטע ברכה אבות, ברענגט די גמרא שנאמר הבו לה' בני אלים, ווי שטייט בני אלים? די אבות, זאגט דער רבינו חננאל, ווייסט וואס הייסן אלים? שהם גיבורים בתורה ומצוות. וואס די אייל זענען שטארק און וואס אזוי ווי אזוי פלינק גיבורים הייסט מען רעדט דא פון די אבות דארף מען נישט זאגן קיין משל אבער עס איז רבינו חננאל זענען גיבורים בתורה ומצוות קומט רש"י הקדוש און ער איז מסביר היה מתחזק והולך בעצמו חיזוק אליין אברהם אבינו ער האט נישט געהאט מיט וועם נישט געהאט מיט וועם זיך דורך צו ער האט זיך אליין זיך אליין מחזק און אליין מחזק געווען. שטייט פון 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 צדיקים אז יוסף הצדיק ביי די גרויסע נסיון וואס ר' צדוק זאגט אז די יצר הרע האט איבערגעלאזט אלעמען און געזאגט לאמיך מיך נעמען צו דעם יונגל דא, צו דעם בחור פון זיבעצן יאר, אז כ'קען אים דאס האב איך באזיגט דעם גאנצן כלל ישראל, איך לאז איבער די גאנצע וועלט זאגט ר' צדוק, ער ברענגט א חזל, איך נעם מיך איבער אים. אינני גדול בבית, שטייט פון קאצקער, כ'האב נישט פון איינעם וואס זאל מיר געבן חיזוק וואס איך זאל טון. נאר איך בין דא דער איינציגסטער, איך אליין וועל מיך געבן, און וואס איז געווען די חיזוק? אז איך בין דער גרעסטער דא בבית, ויגבה לבו בדרכי השם, איננו גוי, איך בין דער גרעסטער דא! און דאס איז געווען די חיזוק וואס ער האט געזאגט פאר פוטיפרע, לאז מיך געמאכט, דו זעסט ווי גרויס איך בין? איננו גדול בבית, ס'איז נישט דא גרעסערס ווי מיר, חיזוק דארף איך מיך נישט צו נעמען, ווער איז דער גרעסער ווי מיר דא? קומט יוסף צו רעדן אזוי, איננו גדול בבית, דער ענוותן יוסף הצדיק, כל מה שאירע ליעקב, יעקב איז דאך קטן ודל, קומט יוסף הצדיק זיין זון וואס איז געווען בדומה לו, איננו גדול בבית, זאגט דער קאצק אוודאי, ווייל ווען ס'קומט צו חיזוק וואס א מענטש דארף אליין האבן, זאגט ער איך בין דער גרעסטער דא, איננו גדול בבית. איז אברהם אבינו האט אזוי געזאגט ביים טאטן אין שטוב ביי תרח, איננו גדול בבית, איך בין איך קען אליין, א דריי יעריג קינד, איך קען אליין. ומתחזק והולך בצדקו, האט אליין זיך מחזק געווען, ווער רעדט נאך אז ס'איז דא מיט וועם, אז מען קומט אין בית מדרש און מען טרעפט חברים, און מען טרעפט אידן וואס מען זיצט צוזאמען יעדן טאג ביים שיעור, אוי מתחזק צוזאמען, סאך גרינגער, סאך גרינגער, דארף מען נישט זאגן איננו גדול בבית, אונז האמיר מיט וועם ברוך השם זיך מחזק צו זיין. וירח השם את ריח הניחוח. נח קומט ארויס פון די תיבה, ער האט דאך שוין געוואוסט, זאגט רש"י, וואס עפעס ברענגט מען זיבן, זיבן מינים פון די טהור'דיגע, פארוואס נישט צוויי, צוויי, שניים, שניים, מען דארף עס האבן, ער קענט לערנען, קענט לערנען, זאגט רש"י, נח למד תורה, ער האט געוואוסט וועלכע זענען די טהור'דיגע, וואס דארף ער עס האבן? באלד באלד, נאר א יאר ארום, א יאר ארום קרבנות, קרבנות, און די פסוק זאגט אז וירח השם את ריח הניחוח, ויאמר השם אל לבו לא אוסיף ולא לקלל עוד את האדם, ברענג די בעל הטורים, צוויי מאל שטייט וירח אין די תורה, איינמאל פרשת נח, און איינמאל אין פרשת תולדות, וירח השם את ריח בגדיו, די הייליגע בארדיטשובער קדושת לוי ברענגט פון זיין הייליגן טאטן ר' מאיר, הייליגע טאטע פון בארדיטשובער ר' מאיר, זאגט ער א מורא'דיגע זאך, יעדע מען זעט אז אין די סדרות פון אנפאנג וויל מען ברענגן דעם טאטן, אמר רבי יצחק, רש"י הקדוש, די ערשטע רש"י ברענגט זיין טאטן, כיבוד אב. הייליגע בארדיטשער, אנפאנג זיין חיבור, פרשת נח, אמר ר' מאיר, כ'האב א ווארט פון מיין הייליגן טאטן, לאמיך עס איבערגעבן. וואס זאגט ר' מאיר? ר' מאיר אומר, וואס זאגט ר' מאיר דער הייליגער טאטע פונעם בארדיטשובער? וואס זאגט די בעל הטורים דא וירח את ריח בגדיו אויף וירח את ריח הניחוח? שטייט וירח, דא שטייט, ס'איז א שייכות. זאגט די טאטע פון בארדיטשובער אזוי, שטייט דאך דארטן אזוי, ויאמר השם אל לבו, נאכדעם וואס האט דער אייבערשטער געזען די קרבן, וירח השם את ריח הניחוח, פארטיג, לא אוסיף לקלל, איך ווייס שוין, מ'קען מ'קען גארנישט טון, לא אוסיף עוד לקלל את האדמה בעבור האדם, פארוואס? כי יצר לב האדם רע מנעוריו, ער קומט שוין ביי די טיר לפתח ה, וואס זאל איך זאגן, וואס וויל איך פון א מענטש, כי יצר רע רע מנעוריו. וואס איך זאג עס אייביג נאך ווייל דער חתם סופר פלעגט עס אייביג נאכזאגן, אזוי אזוי שטייט אז עס איז איבערגעזאגט מדי שנה בשנה, מענטשן פרעגן וואו ס'שטייט, איך געדענק נישט. האט ער עס איינמאל איבערגעזאגט איז אויך גוט. אז די תורת הרמ"א, די תורת העולה פון הייליגן רמ"א, תורת העולה, שווער ספר, קען נאר דעם שטיקל פון דעם ספר. שטייט אז די כהן גדול ווען ער איז אריין אין קדשי קדשים לפני ולפנים, זאגט דער חתם סופר זאגט כל נדרי ביינאכט אין פרעשבורג אין גרויסן שול, וואס איז געווען די עבודה פון כהן גדול? געשפריצט די דם, דם הפר ודם השעיר, אחת למעלה ושבע למטה. פרעגט די הייליגע רמ"א, די כהן גדול איז אינעווענדיג אין קדשי קדשים, איין ווארט, איין איין לימוד זכות אויף אידן, איין גוט ווארט, זאג אז אידן זאלן האבן פון, זאל זיי קיינמאל, זאל זיי גארנישט פעלן, זאג עפעס, זאלן האבן א גוט לעבן, א זיס לעבן, שוין אלעס דא, זאלן האבן הרחבת הדעת, פרנסה, עפעס, גארנישט, א תפילה קצרה, אינדרויסן, ווייל מען זאל נישט, מען זאל נישט, מען זאל זיך נישט דערשרעקן ער קומט נישט ארויס. אבער וואס איז פשט? וואס איז די אחת למעלה? זאגט די רמ"א אז דאס וואס ער האט געטון אחת למעלה ושבע למטה, דאס איז געווען די גרעסטע לימוד זכות פאר כלל ישראל, נישט געדארפט מער זאגן. וואס איז די לימוד זכות? רבונו של עולם וויפיל יצר טוב זאלסטו באשאפן פאר א מענטש? איינס. איינס. איין יצר טוב. וויפיל יצר הרע'ס? די גמרא זאגט אין סוכה נ"ב. שבע שמות יש ליצר הרע, ערל, טמא, הר, אבן, כ'דענק נישט אלע זיבן אויסענווענדיג, קוקטס נאך, איך געב אייך א אדרעס, נ' בית, סוכה נ' בית, עמוד א', פינף האב איך אויסגערעכנט, און נאך, צפוני, דערמאנט נאך א נאך א נאמען, זיבן נעמען, קומט אלץ אזא אזא מין נאמען אזא מין נאמען, ס'טוישט זיך, דאס דעמאלטס איז געווען די נעמען, ס'האט אנדערע נעמען. זאגט דער רמ"א, קומט דער כהן גדול אריין, ער זאגט רבונו של עולם וואס ווילסטו פון א איד? אחת, איינער שלעפט אויף ארויף, די יצר טוב, אבער ושבע למטה, זיבן שלעפט אויף אראפ, קענסט עפעס האבן א טענה אויף א איד אז ער זינדיגט? זאגט דער אייבערשטער, לא אוסיף לקלל עוד האדמה, כי יצר לב האדם רע מנעוריו, ער קומט שוין אזוי ווי דער קינד קומט ווערט געבוירן זאגט חזל, קומט שוין די יצר, אבער זיבן שטיק קומען, זיבן! און איין יצר טוב, דארף דער כהן גדול נעבעך נאך עפעס זאגן? נע, האב איך צוגעלייגט אז וועגן דעם האט מען געציילט, די גמרא לערנט ארויס פון פסוקים אז מען דארף אייביג מיטציילן דעם אחת. אחת וויאזוי טוט מען דאך? מאכט מען עס נאך פאר א ניגון אויך? וואס די ניגון דארטן? וואס זינגט מען דאס? איך ווייס נישט אין קארלין זינגט מען, אויף וועם זינגט מען אחת? אוי יוי מען קרעכצט דארט אחת אחת, וואס איז די אחת? יא ס'אמת, אונז האמיר טאקע דעם, מיר הייבן צו ציילן די זיבן נעמען, אחת שתיים, אחת שלש, אבער עס געדענקען, א איד, די בארדיטשובער האט געזאגט ס'נישט דא קיין גאנצע עבירה ביי אים, ערגעץ געט ער א קרעכץ, ציילט מען אייביג מיט ביי די שבע שמות דעם אחת אויך, בוי אפילו אין די עבירה האט דער הייליגער לוי יצחק מסארא סאשע געזאגט, עס איז נישט גאנץ, ווייל די אחת קומט אייביג אריין דארטן, און דאס איז די אחת שתיים, אחת שלש, אחת שלש. זאגט דער קדושת לוי פון זיין טאטן, און צוריק קומען צו דעם, וואס איז געשען יעצט? דער אייבערשטער האט נישט געוואוסט ביז יעצט אז ס'דא א יצר הרע, יעצט קען איך שוין מער נישט ברענגען קיין מבול, וואס איז? כי יצר לב האדם רע מנעוריו, לא אוסיף לקלל עוד את האדמה, איך קען נישט, אוי לייג, מאך מאך א רעגן בויגן, קען, מ'גייט נישט ברענגען. פריער געווען א יצר הרע, יעצט אדם הראשון, די ערד האט געזינדיגט, קיינער פארשטייט נישט וואס האט ער געהאט א יצר הרע, הייליגע אפטער רב זאגט ער האט געמאכט עבירה לשמה, די אוהב ישראל פאריגע וואך, אז ער האט דאך געוואוסט אז פון אים האט מען באשאפן די מענטש זאגט די אפטער רב, זאל ער האבן א תירוץ א וועג ארויס, וואס ווילסטו פון מיר, איך קום דאך פון א זינדיגע ערד, האט ער געמאכט עבירה לשמה, אבער ווער האט אים צוגערעדט צו די עבירה, די שר, די שר פון די, אזוי שטייט די שר, אדמה האט א בחירה בכלל? אדם געהאט א יצר הרע, חוה געהאט א יצר הרע, די נחש איז די שטיק יצר הרע, יעצט שטייט לא אוסיף לקלל עוד את האדמה, ווייל כי יצר לב האדם רע מנעוריו, און וואס איז פריער געווען? זאגט די הייליגער רבי מאיר, די טאטע פון קדושת לוי, ויש להבין, דלכל המבול היה, נאר וועגן די יצר, נו, ואם עכשיו אחר מה דיין יצר איז וואס איז די גאנצע מבול? זאגט ער מפרש, ברענגט די קדושת לוי, שאני כח, דער אייבערשטער האט געזאגט ווייסט וואס, ווייסט וואס, טאמער ס'עט זיין אמאל אויף די וועלט א איד, א מענטש, וואס עט יא טוהן א נחת רוח פאר מיר, דאס איז ביי מיר די חשוב'סטע מער ווי אלע מלאכים ושרפים, ווייל כי יצר לב האדם רע מנעוריו, האט דאך א גרויסן יצר הרע, און ס'וועט דאך אמאל זיין זעסט דאך אז א נח קומט ארויס און ער ברענגט א קרבן פאר מיר, און כביכול האט הנאה פון דעם, גערייכט ניחוח להשם, לוינט זיך צו באשאפן דער מענטש מיטן יצר הרע, זאגט ר' מאיר, ווייל די נחת רוח פון א יצר הרע, אה, מיט דעם האסט דיך מתגבר געווען, האסט דיך געשטארקט אויף דעם, דאס איז פאר מיר א נייע מין דרך, זאגט דער קדושת לוי זיין טאטן נאכן מבול, איז ממילא זאגט ער אז די מעזריטשער מגיד ברענגט אין תורת המגיד, מען האט עס יעצט איבערגעדרוקט, הערליך געמאכט, תורת המגיד פון הייליגן מעזריטשער מגיד ברענגט אויפן פסוק אין ישעיה, ישראל אשר בך אתפאר, וואס טייטש אז די אידעלע מיט דעם וועל איך מיך דיך בארימען, וואס טייטש אתפאר? פון ווי קומט די ווארט? זאגט דער מעזריטשער מגיד דאס קומט פון לעצטע וואכעדיגע פרשה, ויתפרו עלי תאנה, ווען מען נייט אויף א בגד שטייט אז דער אייבערשטער האט אויפגענייט עלי תאנה אויף אדם וחוה, ישראל אשר בך, דו ווייסט וואס זענען מיינע בגדים, זאגט דער הייליגער מעזריטשער מגיד, מלאכים ושרפים האב איך גענוג, אבער קיין יצר הרע האבן זיי נישט, כ'מאך מיר נישט קיין לבוש מיט זייער עבודה. ישראל! וואס דו ביסט באשאפן געווארן כי יצר הרע מנעוריו, בך אתפאר, זאגט דער הייליגער מעזריטשער מגיד דאס איז א לשון פון תפירה, פון נייען א בגד, מיט דיך וועל איך מיך. עוז והדר לבוש, מיט דיך וועל איך נייען א בגד, זאגט די הייליגע די טאטע פון קדושת לוי, וירח ריח ניחוח, אוי להוסיף לקל פארוואס כי יצר להב רע האדם עניו, קומט די בעל הטורים די הייליגע טור, וירח את ריח בוגדיו, בגדיו, נישט בוגדיו, בגדיו! דער אייבערשטער, אוי, אוי גייט קען קומען בגדים דא, אוי, אידישע קינדער נייען און מען נייט און מען נייט, יעדער איד האט א ניי נאדל אין די האנט, און מיט יעדע מצוה נייט ער נאך א, נאך א בגד, נאך א לבוש פארן, פארן באשעפער, פאר קודשא בריך הוא, איז דאס האט דער אייבערשטער הנאה געהאט ווען נח איז ארויסגעקומען און ער האט א יצר הרע. וואס איך וויל ענק איבערזאגן, באלד צוריק קומען צו דעם, חם איז געווען דער איינציגסטער וואס האט געזינדיגט אין די תיבה, איינציגסטער וואס האט געזינדיגט איז חם, און רבותי און אלע פארשטייען נישט, די תיבה איז דאך געווען כולו קודש, און די ספרים זאגן עס איז געווען אזוי ווי די קדשי קדשים, דאס איז דאך געווען ריין. ס'איז געווען נאר טהור וואס האבן נישט געזינדיגט, און די צוויי מינים זאגט רש"י האבן אויך נישט געזינדיגט, דאס איז געווען א נס געווען אז די וואס זענען געקומען פון זיך אליין, דאס זענען געווען די וואס האבן נישט געזינדיגט, קיינער האט נישט געזינדיגט דארט, נח שם חם ויפת אלע האבן נישט געזינדיגט, און דא אין די תיבה האט חם די איינציגסטע וואס דער האט עובר געווען די ציווי השם און האט געזינדיגט דארטן, ס'איז געווען א עבירה, געזינדיגט דארט אין די תיבה, פון ווי איז דאס געשען? וואס איך האב געזען פון צדיקים, זיי ברענגען עס אראפ א מורא'דיגע ווארט, ווער האט אים געשטופט צו א עבירה, די תיבה דאך אין מובדל ומופרש, איין קעסטעלע וואס איז אפגעטיילט פון אלע אנשי דורו און דאס שווימט אויפן וואסער, ווער האט אים געמאכט, ווער האט אים גע. ווייסט וואס די תירוץ אויף דעם? איין מאן דאמר זאגט דאך אז ס'איז געווען א פענסטער. צוהר תעש לתיבה, און אין אמת אריין מוטשעט מען זיך ווי איז אויסגעוואקסן דער חלון סוף פרשה פון ווי די יונה מיט די עורב גייען ארויס, איז געווען א פענסטער צו נישט געווען, ווילן זיי זאגן אז אפילו לויט דעם מאן דאמר צוהר א חלון איז געווען, צו אנדערע ווילן זאגן אז ס'איז געווען אויסגעשניטן א frame ווי א פענסטער און אין דעם האט מען אריינגעלייגט דעם שטיין, דא אזא אזא דעה אויכעט, און ווען מ'האט ארויס געלאזט די עורב האט מען אויסגעהאקט דעם שטיין, איז געווארן פון דעם א חלון. אבער עס איז געווען א חלון דארטן, צו מען האט עס אנגעפילט מיט א שטיין, צו מען האט געלייגט א גלאז, עס איז געווען א חלון דארטן, אנישט האט מען נישט געקענט ארויסשיקן די יונה, רש"י זאגט פון די חלון האט מען עס ארויסגעשיקט, נישט פון די טיר, אזוי האט אויס נישט פון, עס איז געווען א חלון. זאגן די צדיקים, דו ווייסט פון וואו חם האט באקריגן זיין יצר הרע? ווייל דער אייבערשטער געזאגט א יאר צייט גייען זיין דא מענטשן אן א בחירה, זיי זינדיגן נישט, זענען דאך הייליג, א תיבה, אפגעטיילט פון די גאנצע זינדיגע וועלט, עפעס מוז אריין שיינען פון די זינדיגע וועלט, אז נישט האט ער נישט קיין בחירה בכלל. זאגן צדיקים וועגן דעם האט דער אייבערשטער געזאגט אז ענק ווייסן אז די גר"א האט געלערנט צוגעמאכטע window shades, די גר"א א גאנץ לעבן. זאגט ער ווייל איך וויל נישט אריינשיינען פון די זינדיגע וועלט. ער האט געלערנט לאור הנר בייטאג אויך. טונקל געמאכט די גאנצע, ער וויל נישט אריין אזוי מקובל די גר"א, נישט אריינשיינען די זינדיגע וועלט. דא איז דא איז דאס קודש, איך וויל נישט אריינשיינען. זאגן צדיקים אז חם האט נישט געקענט זיך מתגבר זיין, דער אייבערשטער זאגט לאמיך אויספרובירן נח שם חם ויפת און איך הייס מאכן א פענסטער. און די פענסטער געווען אפען צו די זינדיגע וועלט ווי דארט זענען אומגעקומען די גאנצע באשעפעניש, האט חם נישט געקענט ביישטיין ער האט געהאט א בחירה ער האט געזינדיגט, און נח וואס איז געווען א גאנץ יאר דארטן מיט שם מיט יפת מיט די שם ונח האבן זיך געהיטן. איז רבותי דאס איז די עבודה פון א איד. ער זאל וויסן אז זיין שטוב איז הייליג און צדיקים האבן געזאגט די פרשת נח איז אז מען קען מאכן א תיבה און זיך איינשפארן, מען קען, די גר"א האט עס באוויזן, מען קען, ס'איז שווער, און דאס איז די עבודה פון א איד זאל זיין מובדל און מופרש פון די דרויסענדיגע גאס, און חם האט געצויגן צו אינדרויסן, ממילא האט ער געזינדיגט. יעדער האט פענסטערס, מען דארף וויסן אז דאס איז די בחירה וואס מען געבט אונז, און דאס איז די עבודה פון א איד, אויף דעם דארף מען ארבעטן. און לאמיר צוריק קומען צום הייליגן בארדיטשובער'ס ווארט וואס ער זאגט דא, אז ישראל אשר בך אתפאר ברענגט ער פון מגיד אז ס'נייט זיך בגדים פון תפירה פון די מצוות וואס אידן טוען. הוספה אויף דעם שטייט אין ספרים, ס'קומען יעצט פון האזיני, נישט אזוי לאנג צוריק, האזיני, זאת הברכה, און בראשית נח, פיר סדרות, נישט קיין סאך. האזיני זאגט רש"י, בינו שנות דור ודור, געדענק, זיי דיך מתבונן אין דעם שנות, וואס איז דער שנות דור ודור? ברענגט רש"י אויפן פלאץ, פרשת נח. געדענק וואס איז געשען מיט דור המבול, וואס האט זיך נישט מתבונן געווען ענק אידן, אין שנות דור דור המבול, והוא דור ודור הפלגה. אבער ס'איז א ילקוט שמעוני, רשי ברענגט נישט די אריכות, די מדרש זאגט ווייטער, וואס האט זיך געדארפט מתבונן זיין? דורות אלו זאגט די ילקוט, היו יודעים את רבונם, זיי האבן געוואוסט ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, ומתכוונים למרוד בו, און זיי האבן געוואוסט ס'איז דא א באשעפער און זענען געווען נמרוד, זאגט רשי, ידע את רבונו, און ער האט געוואלט ווידערגעשפעניגן. הייסט עס דא, זאגן די ספרים, זענען געווען בעלי השגה, זענען געווען בעלי השגה, זענען געווען געלערנטע מענטשן, נמרוד געווען א געלערנטע מענטש, יודעים את בוראם ומכוונים למרוד בו, זאגן צדיקים א מורא'דיגע זאך, מה דאך וואס גרויסע בעל השגה ענק ווייסן אז שטייט אין זוהר הקדוש אז דער אייבערשטער האט געוואלט געבן די תורה הקדושה פאר די דור המבול, אזוי שטייט אין זוהר הקדוש, השם למבול ישב וואס ער האט געמיינט אז ס'ווערט א מבול בלעם, שטייט אין זוהר הקדוש אז דער אייבערשטער טראכט צו געבן יעצט, נישט ווערט געווען. גרויסע בעל השגות געווען, זענען געווען א דור וואס האבן געקענט באקריגן די תורה. זיי האבן קאליע געמאכט יודעים את רבונם, און געהאט השגות, אבער זיי האבן מרידה געמאכט בהשם. זאגן צדיקים מרובה מדה טובה מן פורענות, מה דאך בעל השגות וואס זיי האבן געוואלט, זיי האבן געקענט צוקומען צו תורה, ונתכוונו למרוד געווען אזוי גרויס די עונש, יעצט לאמיר טראכטן תש"פ, אזוי האט ער וואלט געזאגט, תש"פ האלט מען שוין, ס'איז א פחד, און אונז זעמער נישט די בעל השגות, און מיט דעם אלעם וויל מיר זיין דבוק בהשם, קען מען זיך פארשטעלן וואס א שכר א איד באקריגט, מה דאך בעל השגות, אויב זיי האבן געוואוסט האט דער אייבערשטער מעניש געווען ווייל זיי האבן נישט געוואלט, איז דאך מרובה מדה טובה, ווען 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 ס'איז בעל השגות און זיי ווילן איז איין זאך, און אונז זעמיר קליינע מענטשעלעך און אונז וויל מיר, אונז ווייס מיר אפילו נישט וואס אונז וויל מיר, אונז ווייס מיר אונז וויל מיר זיין ערליכע אידן, אונז וויל מיר זיין אזוי ווי אונזערע זיידעס, אזוי ווי טאטעס, אונז וויל מיר זיין, אונז וויל מיר, וואס? כ'ווייס נישט, איך וויל זיין א ערליכע איד, דאס וויל איך זיין. איז אויב אזוי זאגן ספרים, האסט דאך נישט קיין השגה, דאס וואס די שכר א איד באקומט, ער וויל להתפלל, ללמוד, ער וויל האבן עפעס א שייכות מיט עפעס העכערס, ער וויל זיך געבן א הייב אויף טפחיים מארץ, איז דאס דאך אוודאי אוודאי דאס איז קיום העולם, זיי האבן געברענגט מבול, און א איד ברענגט קיום העולם אויף די וועלט. דא א אינטערעסאנטע אינטערעסאנטע רשי די וואך. רשי האט צוויי פשטים וואס איז טייטש עלה זית טרף בפיה, צוויי פשטים, רשי איז נישט צופרידן מיט די ערשטע, ער זוכט נאך א פשט, זוכט. ערשטע פשט זאגט רשי, פירש רשי, טרף חטף, געכאפט, אפגעכאפט א שטיקל בלעטל. צווייטע פשט זאגט רשי, אה כ'האב אסאך מער מער, גראדע דאס איז די מדרש אגדה. די מדרש אגדה איז די אמת'דיג די פשוט פשט, טרף מיינט עסן, מזונות זאגט רשי, דאס איז א לשון פון טרף, דאס איז דאך עכט עכט און רשי פארדרייט, פארדרייט, די גראדע פשט איז חטף, די מדרש אגדה זאגט טרף ווערט געכאפט לשון מזונות. לחם חוקי אטריפני זאגן מיר אונז, דאס טרף איז א לשון פון פרנסה. וואס איז רשי נישט געווען צופרידן זאגן והנה עלה זית טרף בפיה, ער איז הונגעריג געווען און ער האט גענומען א שטיקל בלעטל מזון, ער איז הונגעריג ער נעמט ער טרף, דאס איז די צווייטע פשט, בלייב מיט דעם, דאס איז דאך אמת'דיגע פשט, טרף מיינט לחם חוקי אטריפני, דאס געבט מיר יעצט עסן, ניין, קודם מוז איך דיר מקדים זיין, טרף מיינט חטף. רשי ברענגט א שיינע פשט פארוואס ער געכאפט א ביטערס. שיינע פשט. יא, א מענטש זאגט, ויהי מראות הקדוש ברוך הוא, וימתיקו דבש ביד דאס איז א שיינע לימוד. אבער דא ליגט עפעס אין רשי הקדוש וואס רשי זאגט נישט ארויס. א יונה. ער טוט די רצון פון נח, דער עורב נישט. רשי זאגט ער האט געזאגט ער איז באשאפן אויף אליהו נביא, זאגט רשי נישט פאר יונה פאר נח, איך וועל ברענגען דארטן ביי אחאב וועל איך ברענגען צו עסן, אזוי זאגט רשי, ער איז געווען אנגעגרייט פאר עפעס ער וויל נישט, ער שטעלט זיך נישט ער האט חושד געווען נח מיט זיין בן זוג, וויל נישט, דער יונה גייט דריי מאל הין צוריק וכו' עוד עוד עוד, רשי זאגט אז ס'מוז זיין געווארט זיבן, גייט הין צוריק, געב אים עפעס זיס. געב אים עפעס זיס, רש"י זאגט אז ס'איז א מעסעדזש, יהיו מרורים כזית ביד הקדוש ברוך הוא, דא ליגט נאך א פשט האב איך געזען אין ספרים, פארוואס האט ער באקומען א פארוואס נישט עפעס עפעס זיס פשוט, ווייל רש"י ברענגט אז אלע ביימער זענען צעגאנגען, מ'זעט עס אין מדרש, רש"י רעכנט אויס ער האט אריינגעברענגט יוכו של תאנים, יוכו של גפנים, ווייל באלד שטייט דאך אז ער האט געברענגט ויטע כרם פון ווי האט ער עס געהאט, זאגן חז"ל רש"י ברענגט ער האט זיך מיטגענומען ווארצלען פון פון איינגעפלאנצט, פון ווי האט ער געהאט דער אילן פון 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 זיתים, זאגן חז"ל אז אילן של זית איז אזוי שטארק אז ס'איז נישט צעגאנגען אין די מבול. כאטש ס'שטייט וימח את כל היקום. מען זעט דאך אז מען געדארפט איינפלאנצן אלעס פון ניי, רש"י האט געברענגט יוכו של פייגן, יוכו של תאנים, און וואס איז מיט די יוכו של זיתים? יוכו של זיתים איז געווען שטארק, און ממילא נישט קיין קשיא פארוואס האט ער נישט גענומען א בלעטל פון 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 דבש, איך ווייס פון ווי ער זאל נעמען, וואס איז געווען אבער דא ליגט עפעס רבותי, דער יונה כאפט! ער איז הונגעריג און ער כאפט. דו כאפסט? האסט א ביטערס. האסטו אלע זייערס ביטערס. דער אייבערשטער געט. וואס האסטו געמיינט יונה, דו שטארבן פאר הונגער? דו מיינסט ווען דו גייסט ארויס צו טון די רצון השם פאר נח, דו וועסט נישט האבן וואס עסן? וואס כאפסטו? דו כאפסט זאגן ספרים, דו האסט א ביטער בלעטל. זאגן צדיקים אז פון דא לערנט מען ארויס אמונה, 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 אז דער אייבערשטער זאגט דאך אז ישראל נמשלו כיונה, אזוי ווערט דאך, און אין באבוב אין צאנז זינגט מען דאך די פאר שבתים יום שבתון, און איינע פון די פון די ווייל מען זינגט גייען מיר זינגען שלש סעודות, יונה מצא בו מנוח, יא זינגט מען יונה זינגט מען דעם שבת דאס אויכעט. דער לימוד פון דעם איז, רש"י ברענגט קודם נישט דאס פשוט'ע פשט, והנה עלה זית טרף, כאפסט? האסטו דאס די פרנסה? ווען א איד בעט דעם רבונו של עולם, און ער טוט זיין השתדלות, און ער כאפט נישט, און ער בעט, און ער ווארט אויס, זאגט דער אייבערשטער האסט גוט געווארט, ער האט דיר געגעבן זיס, וואס הייסט דאס איז א מורא'דיגע לימוד, און דאס איז פאר אידן וואס זיי קומען און זיי כאפן זיך אריין אין בית מדרש, יא רבותי, כאפן זיך אריין אין בית מדרש, שטאטס כאפן דעם בוים דארטן דעם זית, כאפט מען זיך אריין, דאס יא, דאס איז גוט, דעם טרף איז טאקע פשוט פשט, כאפט זיך אריין אין בית מדרש, און אז א איד כאפט זיך אריין צופרי, און ער כאפט זיך אריין ביינאכט, און ער כאפט זיך אריין אינמיטן טאג, און ער כאפט נישט די פרנסה, ס'וועט זיין אם ירצה השם, טו די השתדלות, כאפ נישט, יאג נישט, בעט, תפילה, כאפט זיך אריין גוטע זאכן אין טאש אריין, הא העלפט דער אייבערשטער אז ס'איז דא זיס אין טאש, און דבש היום, קען זיין דאס איז די צער די חודש, און דבש היום הזה, אז דו וועסט טון די אלע גוטע זאכן, לעשות חוקים ומשפטים האלה, עט ער זיין זיס, עסט נישט מער קריגן עלה זית בפיו, עט זיין דבש, ווייל דו כאפסט אין שול, כאפסט אריין בית מדרש אריין. וואס עס שטייט, די וועלט זאגט א ווערטל אז ויחל נח איש האדמה, אמאל איבער געזאגט דא, בראשית פירט מען נאך עפעס, שבת בראשית, אסאך טעם וואס מען רופט נישט שבת נח, שבת בראשית, האניג נאך, בעלז טרינקט נאך איין האניג, ויחל נח ווען ס'קומט שוין פרשת נח, ווען הרב וואלד פרעגט מיך צו וועלכע וואך איך וועל רעדן, וואלט איך ווען ענדערש גענומען בראשית, ווייל ויחל נח ווען ס'קומט שוין אויס נח איש האדמה. קען שוין שרייבן וואס ווילסטו פונעם עולם, מ'איז שוין צוריק, מ'איז שוין אין די ארבעט, וואס יעצט ווילסטו נאך רעדן יעצט פון די וואש, ווילסטו נאך רעדן יעצט, ווילסטו נאך רעדן פון די האניג, ווער ווייסט וויפיל וואכן צוריק שמחת תורה איז געווען, ויחל נח איש האדמה, ווערט מען צוריק ערדיש. אבער כ'האב געזען די מורא'דיגע פשט האב איך געזען לעצטנס, ניין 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 ס'מיינט נישט, תורה וויל נישט דא ארויסברענגען לגריעותא נח ויחל נח איש האדמה, ס'מיינט עפעס ויחל נח איש האדמה. רש"י ברענגט דאך אנפאנג פרשה מען פריער דערמאנט אז נח געקענט לערנען למד תורה, ווי האט ער געוויסט די די טהור'ע מינים, בשלמא שניים שניים באו זאגט רש"י זענען קומט פון זיך אליין מאליו די טהור'ע געט תלמיד חכם געקענט לערנען געקענט לערנען רש"י זאגט דא עפעס א מעסעדזש איז פשט איז קוק סוף סדרה עסטו זעהן ווי האט ער געהאט צייט צו לערנען. ווען ס'ווען מלאכתו נעשית על ידי אחרים, ס'דא א וועלט, קוים קוים, קיינער וויל נישט רעדן מיט אים, 120 בתי התיבה, מען ווארפט אים נאך, מען וויל אים הרג'ענען, דער אייבערשטער מוז אים היטן, ער האט נישט אפילו מיט וועם צו רעדן, ווער העלפט אים, פרנסה מיט אלעם, האט דריי קינדער, זיי האבן אויך געדארפט ברענגען פרנסה. זענען געווען, זיי האבן דעמאלטס געבוירן, שטייט אז זיי זענען ממש דעמאלטס געבוירן, ווי אלט זענען זיי געווען? שיין, רש"י מאכט די חשבון אז דעמאלטס איז געווען הונדרעט יאר זענען זיי אפשר געווען, די עלטסטע געווען, יא, בפשטות זענען זיי געווען שוין, ווייל די תורה זאגט יעצט אז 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 שם איז שוין געווען צוויי, ער איז שוין געווען נאך צוויי נאך די מבול זאגט די תורה, ער איז שוין געווען הונדרעט יאר, זיי זענען נישט געווען, זיי זענען נישט געווען קיין יונגע בחורים, זיי זענען שוין געווען הונדרעט יעריגע אידן, יא ס'איז אמת, דריי מענטשן, קיין גרויסע העלפ האט ער נישט געהאט, גרויסע הילף האט ער נישט געהאט, ווי האט ער געהאט צייט צו לערנען? ווי האט ער געהאט צייט צו לערנען? דער תירוץ רבותי ווייסט וואס איז די תירוץ אויף דעם? די מדרש זאגט אין בחוקותי, דוד המלך זאגט אם בחוקותי תלכו, זאגט די מדרש חשבתי דרכי ואשיבה רגלי אל דלתיך זאגט דוד המלך אין תהילים, וואס זאגט די מדרש? בכל יום ויום הייתי מחשב בבית פלוני אני עולה במקום פלוני ורגלי מוליכות אותי לבתים מדברים. וואו ער וויל גיין דארט, שוין געזען א מענטש אזוי, איך וויל גיין צו ארגון שיעורי תורה אויף זעכצן, ער קומט אן אויף צוואנציג, איז געווען דא א איד, די אייבערשטער אפהיטן, אויב יא דארף מען טשעקן וואס דאס איז, אבער מען דארף מען דארף אבאכט געבן, אויב א איד וויל קומען צו ארגון שיעורי תורה און ער קומט אן אויף ניינצן צו אויף צוואנציג, רב וואלד אויב ער טרעפט נישט פונקט ווי ער געווען געקומען אויף צוואנציג, דארף מען רופן די קינדער, אה, דארף מען דארף מען וואטשן וואס דאס איז, וואס איז געשען. דוד המלך דער קעניג ישראל, ער וויל גיין אויף זעכצנטע און דערווייל טרעף איך מיך, איך ווייס, אין בית מדרש, וואס איז דאס? זאגן ספרים אזוי, בכל יום ויום ווייסט ווי ער געוואלט גיין, ער געוואלט קומען אין בית מדרש, געוואלט קומען צו ארגון שיעורי תורה, געוואלט, ער געוואוסט וואס ער וויל, ער וויל קומען רגלי מוליכות לבתי כנסת, נו וויאזוי קום איך אן? האב איך געטראכט אזוי, זאג מיר איין זאך, ווען איך גיי אין די ארבעט, האב איך אזויפיל נסיונות, אה, גיי נישט. געב א קוק, דאנערשטאג מ'זאגט אז ס'גייט גיסן. פונקט איינס רעגנט נישט, אבער מ'קען נישט וויסן. עס וועט ארויסקומען צוויי אזייגער פון בית מדרש, א מבול, ס'קען גיסן. גיי נישט, עלטערע מענטש, עס גיי מארגן. קום נישט. זאג מיר, ווען איך גיי אין די ארבעט האב איך אויך די די חשבונות? דא זיצט מיר א קאר סערוויס, איך נעם א היימישע, מ'דארף מחזק תבוא, איך דארף זוכן א היימישע איד, איך ליב צו נעמען אידן קאר סערוויס, דארף איך נעמען א גוי, א אראבער, וועם זאל איך נעמען? נעם א היימישע איד, זאגט ער מיר רב דו ווייסט א גאנצן טאג זוך איך און כ'ווארט אויף א קאל, א מינוט פאר איר האט מיך אריינגעקאלט האב איך געוואלט גיין דאווענען מנחה, יעצט קומט אריין א קאל, איך האב א עצה, א גאנצן טאג וועל איך טראכטן אדער פון שחרית אדער מנחה אדער מעריב, כ'וועל האבן קאלס. יעצט האב איך געוואלט גיין, כ'האב שוין נישט געהאט וואס צו טון, דאס דאס איז מיין נסיון, זאג איך ווייסט וואס, איך יאג מיך נישט, גיי דאווען, איך איך וועל אנקומען. אויב דו האסט יא געוואלט גיין דאווענען, איז דאך שוין שפעט, איך איך וועל אנקומען, וועט ווארטן, גיי דאווען. די נסיון רבותי קומט ווען איך גיי צום לערנען. זאגט דוד המלך, בכל יום ווען איך בין געגאנגען פאר איך בין געגאנגען בית מדרש, היה מחשב, בבית פלוני אני, ווען איך גיי אין דעם געשעפט האב איך די נסיונות פאר איך גיי ארויס, נא, ס'גייט זיך אזוי גרינג, במקום פלוני הולך האב איך א נסיון, איינער קומט צו מיר זאגן ניין גיי נישט גיי מארגן, ניין, אזוי ורגלי מוליכות אותי, נח זאגט רש"י געקענט לערנען, ווי האט ער, ווער האט אים מחזק געווען? ווער האט אים, ווייסט וואס? ויחל נח איש האדמה, א גאנצן טאג האט ער געטראכט ווען איך געגאנגען לערנען, ווען איך גיי איש האדמה, ווען איך ארבעט אין פעלד האב איך אויך די נסיון, זאג מיר נאר ווען נח האט אריינגעפלאנצט דעם כרם צו טרינקען אביסעלע וויין, איז אויך איינער געקומען צו אים מארגן זאלסט האבן, ניין, בו ביום! בו ביום איז ארויס פון די תיבה, שוין, רש"י האט טענות, ער האט געדארפט עפעס אננעמען עפעס אנדערש, אדער א השכל ווען פירער, פארוואס איז קיינער נישט געקומען צו אים, ני, עס פאסט נישט, יא, מען לאזט אים פלאנצן, אזוי איז ער געווארן א תלמיד חכם, ווייל ער האט יעדן טאג געטראכט, איש האדמה, לאמיך זען ווען איך גיי ארויס אין די פעלד ארבעט, ווען דעמאלטס איז נאר געווען פעלדער, נישט געווען קיין טעקסטייל, נישט געווען קיין עמעזאן, דעמאלטס האט ער געקענט טראכטן, שטיי ויחל נח עמעזאן, ויחל נח איש האדמה, דעמאלטס האט מען געארבעט איש האדמה, האט ער יעדן טאג געטראכט, בכל יום יצא מחשב, בבית פלוני אני הולך, במקום פלוני, זעהן היינט א מורא'דיגע זאך, די קאצקער זאגט אז א איד קומט אראפ אויף די וועלט, נעמט מען א גרויסע, איך מיין רבותי נאר יענקי אבינו האט גע'חלומ'ט א לייטער, די קאצקער זאגט א יעדע נשמה וואס קומט אראפ אויף די וועלט כאפט אים אן די רבונו של עולם, מיין ער ברענגט פון חזל, און ער טראגט אים אראפ א לייטער וואס איז ראשו מגיע השמימה פון אונטן ארויף, און ער שפאצירט כביכול אראפ מיט אים אראפ דעם גאנצן וועג, און ער זאגט פאר די נשמה, קינד מיינס, זעסט דעם לייטער? אראפ האב איך דיך געטראגן מיט מיר, יעצט איז די עבודה אויף די וועלט, שטיק ביי שטיק, סטעפ ביי סטעפ. יעדן טאג נאך העכער, א מדריגה, ווער א מדריגה איד, דעם ליי יעדער איד רבותי האט א סולם, וואס מיט דעם סולם האט זאגט די קאצקער האט מען אראפגעברענגט דער אייבערשטער טרעפ, יעצט הייבט מען ארויף צו קריכן. רבותי, דאס איז די עבודה פון אידישע קינדער, מען זאל מען שטייגן, זאל מען זיך דערהייבן העכער און העכער, אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א זכיה אז אונז זעמער צוריק אין בית מדרש, אונז זעמער דורכגעגאנגען ברוך השם די הייליגע טעג געזונטערהייט, רבותי, א מענטש טראכט, ער מאכט חשבונות, ס'דא אסאך טעם פארוואס מען זאגט קהלת, פארוואס מען זאגט קהלת סוכות, ווייל יום טוב שטייט שולחן ערוך, יום טוב מ'לאזט זיך וואויל גיין, אבילי אבלים אומרים קהלת, הכל אבל, לא, מ'מאכט שוין מי שברך אויף בה"ב די וואך, מ'גייט שוין פאסטן, ס'דא אזא זאך, אונז ווייסט מען שוין נישט, ס'איז נאך דא בתי מדרשים מאכט א מי שברך בה"ב, פאר וועגן סוכות, וועגן יום טוב, בה"ב, נאך פסח, נאך סוכות. רבותי, די הייליגע חתם סופר זאגט יענע וואך אין די סדרה א מורא'דיגע זאך, די תורה איז מאריך קין האט געהארגעט הבל, זאגט ער, דער אייבערשטער הייבט אן די תורה הקדושה דאס געדענקען פון הבל, זאגט דער חתם סופר א מורא'דיגע לשון וואס ער זאגט, איז נישט געבליבן קיין שריד ופליט, ער האט נישט געהאט קיין דורות גארנישט, און ס'איז נישט צו פארשטיין, זאגט ער אזוי, בתחילת תורתינו הקדושה, זאגט דער לשון פון רבן של ישראל, האט דער אייבערשטער אונז געגעבן א מקום א איד זאל זיך אפלערנען א דרך, דער אייבערשטער האט א ריח ניחוח פונעם הבל'ס קרבן, אל קרבן של הבל זאגט די תורה שעה, ואל קין לא שעה, ער האט דאך געטון גוט, און צדיקים פרעגן שומר מצוה לא ידע דבר רע, כ'האב געזען די קשיא יענע וואך, ווי איז דער שומר מצוה לא ידע דבר רע? אקעי, די מצוה איז מגין נאר בשעת עידנא דעסיק ביה, תורה איז מגינא מעשה בעידנא דאורייתא, האב איך געזען א מורא'דיגע תירוץ ווייל די חזקוני זאגט והבל הביא גם הוא, ער האט נאכגעמאכט, ס'איז נישט געווען זיין אייגענע געדאנק דעם קרבן, ער האט געזען אז קין ברענגט, זאגט די חזקוני, והבל הביא גם הוא, איז די תירוץ די מצוה נישט מגין, אז דו מאכסט נאך, צדיקים האבן נישט געוואלט מ'זאל זיי נאכמאכן, און זייער ברוגז געווען, מאך מיך נישט נאך, דין דעם אייבערשטן אזוי מיט דיינע השגות, מאך נישט נאך. איז הבל געהאט איין פגם, ס'האט נישט געהיט, ווייל הביא גם הוא. דער חתם סופר זאגט ער געווען פופציג טאג אלט, ס'א מחלוקה אין מדרש, דא איין דעה אין מדרש אז ס'איז געשען פרייטאג די מעשה מיט קין הבל, בו ביום, דעם זעלבן טאג זענען געבוירן, דעמאלטס האט קין געהארגעט הבל. דער חתם סופר נעמט אן אין מדרש דעם דעה אז ס'געווען פופציג טאג אלט הבל. ס'איז נישט געבליבן קיין שריד ופליט פון הבל, פשטות. און קין וואס האט געזינדיגט און האט נישט געברענגט קיין קרבן און געהארגעט א מענטש, די ערשט צוויי ברידערס שוין געהארגעט, האט אפגעלעבט זיבן דורות, און ער האט געזען מיט זיינע אויגן בנים ובני בנים, זאגט דער חתם סופר לאלפים ורבבות, בוני עיירות ומדינות, נחת, זיבן דורות כמעט טויזענט יאר און ער זעט א וועלט מיט קינדער און אייניקלעך און הבל זעט נישט גארנישט, פארשטייסט דאס? זאגט די הייליגע חתם סופר ווארט אביסל, 1600 יאר שפעטער איז געווען די מעשה פון די מבול, פונקטליך 1600 יאר שפעטער איז נישט געבליבן קיין שריד ופליט פון גאנץ קין מיט זיינע אלפים ורבבות אייניקלעך קינדער גארנישט, נישט פון די מדינות נישט פון די עיירות פון די שטעט גארנישט געבליבן. און ווער איז געווען שם? דאס זענען אייניקלעך פון שת, נח. און שת שטייט אין אלע ספרי קבלה, חתם סופר ברענגט עס אויך, איז געווען א גלגול פון הבל. ותקרא שמו שת כי שת לי אלקים זרע אחר תחת הבל, שטייט אין זוהר הקדוש אז עס איז געווען נשמת הבל. שת איז נשמת הבל. זאגט דער חתם סופר אז א מענטש קומט אינמיטן די מעשה אינמיטן די 1600 יאר און האט קשיות. הבל, ווער ווייסט פון הבל? ווער רעדט פון הבל? און ווער איז קין בויט זיך און בויט זיך און ער זעט דורי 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 טויזענטער קינדער מיט אייניקלעך. זאגט דער חתם סופר זאלסט וויסן אז דער אייבערשטער ווארט און ווארט און ער האט אפגעמעקט דעם גאנצן קין און ס'איז געבליבן א שת, יעצט געב א קוק. אותיות נשמה, זאגט חתם סופר, איז אלע גלגולים וואס שטייט אין זוהר הקדוש פון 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 הבל. נשמה מאכט אזוי, נח, ער ברענגט אז נח איז געווען א גלגול פון שת, שת, משה רבינו שטייט איז געווען א גלגול פון, איז געווען א ניצוץ פון הבל, און הבל. נשמה איז נח, שת, משה, הבל. ווען וועסט אויסווארטן, וועסט זען וואס איז געשען פון הבל, אז ס'איז געווען א נח, א שת, און א משה רבינו, וועסטו פארשטיין אז דער אייבערשטער פירט די וועלט. אויף דעם ליינט מען סוכות, הבל הבלים אמר קהלת אלעס ניי וואס דו מיינט קענסט יאגן און יאגן און יאגן, קיינער געמיינט האט אלעס, צוויי מענטשן איז אלעס געבליבן ביי אים, זאגט דער שלמה המלך חכם כל אדם, הבל הבלים כי הכל הבל. אלעס איז געבליבן פאר הבל, גארנישט איז געבליבן פאר קין, כי הכל הבל און דאס איז הבל, רבותי, כאפ נישט, כאפ נישט, דער יונה געכאפט האט ער געבליבן דארטן אבער אז דו כאפסט דיך אריין אין בית מדרש און דו בעטסט דעם רבונו של עולם זאל דיר צושיקן א גוטע פרנסה און דו מאכסט דיין השתדלות, באקריגסטו דבש, דאס איז די צירוף פונעם חודש חשוון, אז דער אייבערשטער אונז בענטשן זאל מען קענען אריינכאפן ווי מער, מאכן א נחת רוח, וירח את ריח בגדיו, וירח את ריח ניחוח לה'. דער אייבערשטער זאל העלפן זאל מיר האבן טאקע א געזונטן ווינטער, מיט א געזונטן זומער, זאל אונז זיין זיס און לעכטיג דעם יאר, עד שנזכה ביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן. געוואלדיג געוואלדיג אזא פרישקייט אה ברוך השם בשם אידישע טעמפ שטארק באדאנקן די קראסנער רב שליטא פאר די געוואלדיגע ווערטער פאר די געוואלדיגע חיזוק אה קוק אויף די עולם די עולם שמייכלט די עולם איז זיך מחיה רבי חיים ר' קאשוי אמר הקדוש ברוך הוא לזכאי ישראל פרק היבל עם תורה ומצוה שנאמר לרחבת מיין צדקה יגל טוב ידי.